Delhida Utkadaba folk dance festival da Manipur Yaohallaktabagi Thouwong Miyam Pennadre. Delhi Police ki Thouwong Union Home Minister Delhi ki CM da wakat kray. Delhi ki Kamni Auditorium da ngarang pangthokpa thawram amada Delhi Police na Manipur ki folk dance group ama saruk yahan khidray. Kanglup ki irang thokliba maramna security ki midyang dagi khudong thiba thorakpa yai haina chingnavadagi folk dance team adu festival da saruk yahan khidavani haire. Delhi Police ki Thouwong adubu tongan ba cultural activists amadi opposition politicians singna akan ba moong da yaning da ba phongdok naragle. Hidam masagi matang da Rashtra Hit Sarbofari Sangathan na Union Home Minister Delhi ki Chief Minister amasung Lieutenant Governor da iba cherol pisin dunu wakat kray. Wakat cherol adu da palli ba maruwe ba wapam di Kamni Auditorium da ngarang Delhi Police na Manipur ki folk dance team ama performance bihan khidavagi Thouwong adu. Ning ba kainingay ne culture gi lamda ina khullaba Manipur gumba state amagi mahut sinduna lagliba team amabu ngakpi senbiduna pungning thawat pibagi mahutta athing ba pikhibadu yaning de apun bagi saktam sagatuna amata oibagi wakhalonda thabak tawminabagi mathau taraba matam asida artist sing da yengkhiba midyeng adu ning ba kainingay ne khudong thiba thokani haibagi chingnaba leirabasu matik chaba security ki section thawrang lokhatpam thoe thawram amabu hektamak thingjen ba haibasi cultural freedom amasung democratic value fail oibagi mayek senglaba khudam ne jantar mantar gumba maphamda kana gumba athing ba yaudana protest tawnabagi ayaba piraga cultural troupe amada athing ba piba yaning de artist singna ahing nungthil naidana performance pinabagi damak ahing nungthil naidana honaduna lakhiba pumnamak aremba tahalle Thouwong asina artist singi thamoi sokhan ba khaknatana cultural actions amadi national unity dasu chauna kai ba thogalle Delhi Police na Manipur ki folk dance troupe adu karigidamak performance pihan khidavano haibadugi matangda marik chumba wafam phongdokadavane. Delhi Police na kari maramgi asigumba phirep lawraglibano matik saba security ki section thawrang lokhatlaga folk dance troupe adu amugana performance pinabagi khudong saba phanghangadavani haire.